Cymuned. Menter Iaith Môn. Mae Ein Hanes Ni yn gynllun sydd yn cael ei arwain yn llwyr gan y gymuned, a yn yr ystyr yma, da ni'n sôn am gymunedau daearyddol. Felly, ar gais yr ardal, neu'r pentra, neu'r dre benodol yma, da ni yn mynd i fewn ac yn gweithio efo nhw i gofnodi eu hanes unigryw nhw ar ffurf digidol. Drwy gymorth y gwirfoddolwyr sydd yn nabod y cymunedau yn lot gwell na ni, da ni yn cydlynu sgyrsia a digwyddiadau sydd yn dod â plant yr ardal, sgillu o gwestiynau, at bobl hŷn yr ardal sydd fel arfer yn gallu cynnig yr atebion. Pwrpas y cynllun yma yn y bôn ydy tynnu pobl at ei gilydd, a da ni'n gweld gwerth mewn cynllun sydd yn pontio'r cenedlaethau ac yn sgil hynny wedyn yn trosglwyddo iaith, gwybodaeth, ffordd o fyw, diwylliant o un genhedlaeth i'r llall. Mae'r cynllun yn dod â pobl at ei gilydd yn y gymuned ac ar lawr gwlad, a mae o yn deimlad eitha sbesial gadael yr ardal yna yn gwybod bod yna berthnasau newydd wedi cael eu creu a bod yna bobl yn gweld eu hardal mewn ffordd wahanol. Da ni'n dal y cwbl ar gamera, felly o ganlyniad i'r cynllun, da ni'n medru cynnig ffilm fer unigryw newydd sbon i'r gymuned sydd wedi bod yn gweithio mor galad ar y cynnwys. Mae'r ffilm yma wedyn yn medru cael ei ddefnyddio mewn siopa, mewn ysgolion, mewn caffis lleol, ac yn aml iawn un o uchafbwyntiau y bobl sydd wedi bod yn cymryd rhan ydy'r noson premier sydd yn dangos y ffilm am y tro cyntaf yn exclusif i'r trigolion lleol.